Инга, ибдыруеи, дабаҟоу Аҵаа бабаду, дабанӡааихьоу, насгьы абри ҳара абраҟа ашҭаҿы иҟаҳҵо асценаҿы ашәа шаҳҳәо, абри ҳхымҩаԥгашьа, ҳакәашашьа абри игәаԥхома, дҳавсны дцару, ишԥабдыруеи? Ааи, Алхас дҳавсны цашьа имам. Ажәлар хазына ашҭаҿы изыԥшуп. Асценаҿы артист ҟаимаҭцәа рҟазарала ҳдырлахҿыхуеит. Уажә адныҳәалара Гәдоуҭа араион ахьӡала. Ҳахәаԥшып аекран. Гәдоуҭаа зегь ҳахьӡала ирыцныҳәалар сҭахуп ҳазҭалаз ашықәс ҿыц Аҟәа иқәынхо ажәлар зегьы. Иҳаҩсыз ашықәс иаҳнарбеит иҟаз аиҭакра бзиақәа, администрациа ахадара рымчала, Адгәыр Рафеҭ-иԥа Харазиа имчала. Ҳгәы иаанагоит ари иааиуа ашықәс ҿыц ҳазҭалаз иҵегьы абзиарақәа шшәзаанаго, иҵегь аиҭакра бзиақәа шыҟало, Аҟәа уаанӡа еиԥш иԥшӡаӡа ишаҳбо. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа ахьӡала иҳауз адныҳәаларақәа рзы, иацаҳҵоит ҳныҳәатә программа. Асценаҿы Хаҭуна Ҭарԥҳа.